Presiden Rusia Vladimir Putin mengatakan Rusia terbuka untuk negosiasi dengan Ukraina untuk mengakhiri perang. Namun, ia menegaskan hal itu hanya bisa dilakukan jika ada komitmen dari Ukraina dan mitranya untuk menjamin keamanan Rusia. Kami ingin menyelesaikan semua ini melalui cara damai. Namun, kita harus memahami dengan jelas bahwa ini bukanlah jeda yang ingin diambil musuh untuk mempersenjatai kembali Ukraina, kata Presiden Vladimir Putin ketika ditanya soal kesiapan negosiasi dengan Ukraina, Rabu 13 Maret waktu Moskow. Ini harus menjadi pembicaraan serius mengenai jaminan keamanan bagi Federasi Rusia, lanjutnya. Hal itu menanggapi usulan konferensi perdamaian mengenai Ukraina di Swiss, yang akan digelar dalam waktu dekat tanpa melibatkan Rusia. Apakah kita siap untuk bernegosiasi? Ya, kami siap. Tapi kami hanya siap untuk negosiasi yang serius, bukan berdasarkan daftar keinginan yang muncul setelah penggunaan psikotropika, tetapi berdasarkan kenyataan, jelas dalam sebuah wawancara dengan jurnalis Dmitry Kiselyov. Menurutnya, negosiasi damai dengan Ukraina tidak bisa dilakukan hanya karena Volodymyr Zelensky kekurangan amunisi saat ini. Akan menjadi konyol untuk melakukan negosiasi sekarang hanya karena mereka, Ukraina, kehabisan amunisi, kata Putin, dikutip dari Kiev Independent. Ia merujuk pada berkurangnya dukungan dari Amerika Serikat pendukung utama Ukraina. Sementara itu, Putin hanya mau menghentikan agresinya jika Ukraina menyerah tanpa syarat dan memenuhi beberapa tuntutan Rusia. Di antaranya, Rusia ingin menguasai 5 wilayah yang direbut dari Ukraina, yaitu Donetsk, Luhansk, Zaporizhia, Kherson, Crimea. Ukraina dilarang gabung ke NATO, dan jaminan keamanan bagi Rusia. Di sisi lain, Zelensky telah membuat proposal perdamaian yang berisi tuntutan Ukraina, termasuk penarikan pasukan Rusia dari wilayahnya dan ganti rugi perang dari Rusia. 9-поверхового будинку, перекриття між поверхами. Була пожежа, багато постраждалих, більше 30. Є важко поранені. Усім надається необхідна допомога. Angkatan bersenjata Ukraina dalam 24 jam terakhir mencatat 79 kontak senjata di sejumlah titik. Rusia meluncurkan 2 rudal dan 64 serangan udara yang dilakukan. 93 serangan dari sistem roket tembakan salvo. Rusia 13 Maret malam menyerang Ukraina menggunakan 36 drone jenis Shahed. 22 dari wave penyerang ini dihancurkan pertahanan udara Ukraina. Dalam sehari terakhir, Angkatan Udara Ukraina menyerang 7 wilayah terkonsentrasinya personel Rusia. 1 rudal dihancurkan oleh kekuatan dan sarana pertahanan udara Ukraina. Unit pasukan rudal menggempur 2 area konsentrasi personel musuh. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 14 Maret melaporkan, Rusia total kehilangan 427.840 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 970 korban prajurit Rusia dalam 24 jam terakhir. Rusia juga total kehilangan 6.757 tank, 12.938 kendaraan tempur lapis baja, 13.959 kendaraan dan tangki bahan bakar, 10.565 sistem artileri, 1.017 sistem peluncuran roket ganda, 717 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 8.220 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam selama invasi. На южнодонецком направлении подразделения группировки войск «Восток» Angkatan bersenjata Ukraina mengalami kerugian signifikan di dekat Terny dan Sinkovka. Unit kelompok pasukan Zapad Rusia didukung penerbangan dan artileri menghantam prajurit dan perangkat keras Brigade Senapan Bermotor ke-57 Angkatan Bersenjata Ukraina dekat Sinkovka, wilayah Kharkov, dan menangkis serangan balik musuh di dekat Terny, Republik Rakyat Donetsk. Salah satu upaya prajurit Ukraina menyusup ke wilayah perbatasan Federasi Rusia digagalkan di wilayah Belgorod dan Kursk.
Kerugian Ukraina mencapai 250 tentara Ukraina, 7 tank, 3 kendaraan tempur infanteri Bradley buatan AS, 2 pengangkut personel lapis baja, 4 kendaraan bermotor, 1 howitzer M777 buatan AS, 2 howitzer D-20, 1 howitzer D-30, 1 sistem artileri self-propelled Gvosdika dan 1 Nova. Работаем и по технике, и по блиндажам. Не разделяем ничего, хоть как бы специфика противотанкового взвода, но и поражаем блиндажи. Также и отрабатывали по позициям гранатометного взвода противника. Ну и работали по технике. Pertempuran sengit terjadi di arah Donetsk. Unit-unit kelompok pasukan Yuk meladeni prajurit dan unit kelompok militer dan perangkat keras Brigade Senapan Bermotor ke-56 Ukraina, Brigade Mekanis ke-28, ke-42, ke-93, Brigade Serbu ke-5, ke-92, Brigade Tank ke-17, dan Brigade Pertahanan Teritorial ke-241 dekat Krasnoye, Kleshchevka, Andreevka, dan Kurdyumovka, Republik Rakyat Donetsk. Kerugian Ukraina mencapai 245 tentara Ukraina, 1 tank, 3 kendaraan tempur lapis baja, 5 kendaraan bermotor, dan 1 sistem anti-udara Strela, 10. 1 sistem artileri self-propelled AS-90 Braveheart buatan Inggris, 1 howitzer D-20, 3 howitzer D-30, 1 sistem artileri self-propelled Gvosdika, dan 1 depot amunisi dinetralkan. Средствами противовоздушной обороны сбиты 136 украинских беспилотных летательных аппаратов, 4 реактивных снаряда РСЗО «Химарс», 6 РСЗО «Град», а также 3 управляемые авиационные бомбы «Хаммер». На Авдеевском направлении подразделение группировки Arah Avdiivka Donetsk menjadi medan pertempuran yang sengit kubu Rusia dan Ukraina. Unit kelompok pasukan Sens Rusia meningkatkan situasi taktis di sepanjang garis depan dan menangkis 12 serangan balik detasemen penyerangan Brigade Mekanis ke-47 Angkatan Bersenjata Ukraina, Brigade Penyerangan ke-3 dan ke-78 dekat Novobahmutovka, Kirovo, Berdichi, Orlovka, dan Tonenkoye, Republik Rakyat Donetsk. Serangan dilakukan terhadap tenaga kerja dan perangkat keras Brigade Mekanis ke-23 dan ke-24 AFU di dekat Novgorodskoye, Kirovo, dan Leninskoye, Republik Rakyat Donetsk. Kerugian AFU mencapai 460 tentara Ukraina, 1 tank, 3 kendaraan pos komando, dan 17 kendaraan bermotor. 1 sistem artileri gerak mandiri AS-90 Braveheart buatan Inggris, 1 sistem artileri M777 buatan AS, 1 howitzer M-Stabi, dan 1 howitzer M119 buatan AS dinetralkan.
Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Звіти з регіонів нашої країни щодо ліквідації наслідків російських ударів та щодо допомоги постраждалим. Суми: удар шахеда по житловому будинку, Кривий Ріг, наслідки російської ракетної атаки. Донеччина, зокрема місто Мирноград, російський удар, пряме влучання авіабомби в житловий будинок. Кожен з цих ударів забрав життя людей. Мої співчуття усім, хто втратив близьких. Була сьогодні окрема розмова по Одесі по допомозі людям після руйнації будинку на проспекті Добровольського. Як і домовлялись, обласна влада та Кабінет міністрів допомагають із новим житлом і іншими подібними питаннями. Загалом, після кожного російського удару, всі служби реагують оперативно, всі ресурси задіяні, які потрібні і від ДСНС України, і від влади в областях, і від комунальних служб, Національної поліції. Я хочу зараз ще раз подякувати усім, хто бере участь у рятувальних операціях, працює на розборі завалів, допомагає, підтримує людей, які втратили рідних. Дуже важливо, щоб після російських ударів наші люди не залишались наодинці із болем та проблемами. І це обов'язок місцевої влади, усіх державних та комунальних служб. А якщо потрібно, то і центральної влади, зокрема Кабінету міністрів України, реагувати і регулювати всі ситуації так, щоб люди дійсно відчували, що Україна завжди допомагає. І щоб не сталося, підтримка буде в кожному куточку нашої держави. Саме так, як це і потрібно. Особливо відзначу працівників ДСНС України в Сумській області, сержанти Олег Сахненко та Іван Ворожко, майстер-сержант Володимир Пономаренко, капітан Олександр Мойсієнко та полковник Володимир Прокопчук. Також відзначу колектив ДСНС на Дніпровщині, зокрема тих, хто працює в Кривому Розі, допомагає берегти нормальне життя людей. Сержант Максим Залізний, майстер-сержант Олександр Махно, старший лейтенант Ілля Мустяця, капітан Володимир Гаврилюк та працівники Державного гірничо-рятувального загону ДСНС Павло Дорошенко та Євгеній Коновалов. Дякую вам, хлопці, та усім вашим колегам. Ще кілька речей. Провів кілька нарад щодо нашої міжнародної роботи. Перше – Євросоюз. Наступні кроки в напрямку повноправного членства. Вчора Єврокомісія схвалила переговорну рамку. Далі очікуємо рішення європейських лідерів по затвердженню. І буде важливим і для України, і для усієї європейської спільноти. Важливим та сильним сигналом зробити все для початку переговорів уже під час бельгійського головування в першому півріччі цього року. Це має бути нашим спільним темпом і України, і сторони Євросоюзу. Маємо чіткий порядок кроків та, впевнений, можемо досягти результату. Також провів нараду більш стратегічну щодо американського напрямку нашої політики. Про те, як дати більше правильних імпульсів нашій роботі з партнерами і спільному тиску на російську державу протягом усього цього року. Перемогти тут, в Україні, в цьому протистоянні із російським терором – це питання виживання для демократичних систем. Це питання взагалі того, на що здатні демократії. Україна здатна захистити себе за достатньої підтримки. А захистивши себе, ми зможемо гарантувати, що жоден інший міжнародний злочинець не спокуситься агресією, як Путін. Ми можемо захистити життя і мусимо це зробити. Слава кожному і кожній, хто б'ється та працює заради України. Слава нашому народу. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.